Jâgâ ka siapapun, orèng soleh, orèng soleh siapapun, jâgâ atèna abâ'. Jhâ' ghumbing dâ' ka orèng soleh, siapapun orèng soleh ghânèka. Ana'na sèra bhâi, mon ghânèka orèng soleh, jâgâ atèna. Karna ghânèka bhârengnga abâ' ka Pangèran. Sè semma' orèng soleh, sè semma' sè jhâu, jâgâ atè nèka, jhâ' sampè' ghumbing. Ghânèka polana bhârengnga abâ' ka Pangèran. Ketika abâ' ngadhep dâ' ka Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Ta' mèlè ghânèka orèng potè, orèng napa, orèng napa. Pokokna mon orèng soleh, ana'na sèra bhâi, potona sèra bhâi, mon orèng soleh, jâgâ atèna. Ghânèka bhârengnga abâ' ka Allah. Sènga'. Siapapun ghânèka mon. Ghânèka bhârengnga abâ' ka Allah. Jâgâ atè ka Allah. Jâgâ atè ka Kanjeng Nabi. Jâgâ atè ka orèng-orèng sè soleh.